Buda on öelnud, et suurim viga, mida inimesed teevad, on see, et nad arvavad, et neil on aega küllalt. Siis peremees pani lõpuks rusika lauale ja ütles legendaarse lause. Mina kavatsen ühe korra elus abielluda ja ma tahan seda kõigi oma kallite inimestega tähistada. Kalli, tere näine. Luban sulle, et neid seiklusi saab olema veel ja veel ja veel. Sest elu peab olema üks suur ja lõputu seiklus. Ja lõputu seiklus. Ma luban sulle, et vihast on palju vähem, et sa ei tea, kus su rahakotti telefon on. Ja luban sulle olla alati toeks ja võtta sind nii, nagu sa oled. Luban sulle olla kõige toetavam abikaasa ja nii hea isa, kui ma vähegi ohkan meie lastele. Olen sind alati armastanud, armastan nüüd ja armastan ka igaist. Sinu peremees. Viis aastat tagasi töökohal kohtusime. Otsisin ma esimesel vabal hetkel välja Külli ja Renate ja kirjutasin neile, et ma kohtusin just oma abikaasat. Järgmisel päeval kirjutasin ma, et minu nimeks saab Heidi Järv. Väga ebareaalne on mõelda sellele tagasi ja ma saan täna öelda, et see on minu reaalsus.
ei ole võimalik panna sõnadesse, kui tänulik ma olen selle eest, et sa võtsid mind hoida. Antsid mulle kaksikutest noorem peremehed, meie ühise loodud kodu, kõik reisid, kõik uued inimesed ja võõrustamised. Ma luban, et see äratundmine sel esimesel päeval elab minu südames meie elupäevade lõpuni. Armastan siin väga.